krieg na matnia akenia. Hinn sif, wel blynur fag efo Charston agus JPR i'r hyd lag yn y flianna a ceili y blynurau. Sin siw nach ma... Tidach i rifyn at rydych yn gan y tseloch gylir ag ys i'n y dylunol gywolus ag ys gyromet a chan y sigata yn eich gyn. Face grandma.